very good evening to you all, Malawi. Happy Easter Monday. Moses Magawandiro langa dzina madzulano tugira ntchito ndi Gerard Katsonga manso the rest of the technical team pamakina timatero kuti ayi madzulano ambiri alichete kuonera kutsatira kuti kodi chidzulo cha lero tabwera nzotani. Mafuna tikambirane nkhani imene nduna yofalitsa nkhani mdziko muno yafotokoza amene wanda Shadrack na Malumba anena kuti sikuyenera kuti committee ya Public Accounts Committee PAC ibweretse mnyumba ya malamulo zotsatira zakafukufuku okhudza Amaris Hotel ngati mwini wace wa hotelayi komanso mlembi wakale wa boma amene wandi Mai Collins Zamba ngati sanafunsidwe ngati mboni. Ndiye kuti akutero kuti report limene lingabwere kapena kafukufukuyu ndiye kuti ngosakwanira. Akufunisitsabe kuti mwini wace wa hotelayi abwere ndithu adzankhe mafunso pamaso pa committee imeneyi ya Public Accounts Committee makamaka kuja ku Parliament. Akuteronso kuti ayi ngakhale Mai Collins Zamba kupyolera ndithu mwa lawyer wawo adafotokoza kuti ayi ine kuonekera kumeneko nkovuta chifukwa ndili pamadwale. Maiko akunja kumene mayiwa adatero pa nthawi imeneyi kuti akulandira thandizo la mankhwala koma na Malumba akufunisitsa kuti komiti imeneyi itafunsabe mafunso Mai Zamba pa nkhani imene ya Amaris Hotel imene idagulitsidwa komanso kuti dzina lawo lakhale kutchulidwa mochulukira ndi mowirikiza. Funso lathu madzulo ano lakuti kodi ana Malumbawa tiwamvere kuti mpaka na mwini wa hotel abwere afunsidwe komanso tidikire kuti kaya ndiliti limene Mai Collins Zamba angafike tiwamvere kapena ana Malumba atichedwetsa. Madzulo ano timafuna timve maganizo anu kuti kodi mukulankhula zotani madzulo ano. Chabwino ochuluka ndiwo amene ayamba kale kuimba foni maiko akunja timapatsanso opportunity mumayimba phone through WhatsApp tipanga zimenezo madzulo ano komanso amene ndithu mutsatira bwino lomwe pama kanema makamaka ma platform onse amene tili nawo madzulo ano mulinso ndi ufulu wakuti nanunso imbani foni locally kuti timve maganizo anu madzulo ano. Chabwino tiyambe motere. Mwasula bwanji madzulo ano? Bwana mwasula bwanji muli live? Hello. Bwana mwasula bwanji muli live pa Luntha Television? Well, takulandirani amuhango ili pa loudspeaker phone yanu ndi kupereka feedback. Dabwino. Yeah, sure. Ndingofuna ndiyambe kumotero. Amalawi tali ndi chidwi. Oho. Amalawi ndi chidwi ndipo afunitsitsa ndipo awawa ndi mayeso amene amalawi onse akuyembekeza kuti kodi anzathu amene akulamula panopo achita bwanji nkhani imene. Okay. Ndipo ni mayeso amene akudikira kuti zotsatiraso zikabwera afuna aone kuti amalawi kuti china chake chachitika cho malingana ndi mmene zapezekera chilungamo chake. Oho. Koma ndimafuna ndine chonchi ngati akulimbikira kuti ibweretse nyumbamo ndikuti ilekaona kuti zimene angayankhula Zamba sizasinza chilichonse. Okay. Koma ngati yakunena kuti adikire ine ndikuona ngati pali minga chifukwa amene tinkasera ziganda kali tinkati joka ndikuti akudziwa kuti mwini wako wankhani imene iwe noine kuti angatayimitsa akudziwa kuti ndi mwini wake ndi Collins Zamba. Okay. Ndiye ine nene chonchi pamene mayiwa ali bize kunamisa kuwala kunjako kuopa zimenezi tiwavomerezenso kuti ngati amene akuona za nyumba yakuona kuti nkofunikira pokapoka Zamba atakhalapo adikire ndithu chifukwa tikufuna kuti tangibolizasi zakhale abwino pasazakhala kuti aineshi wasimira ndikuse ine natero chifukwa icho amalawi tonse maso ali pachipapoma limene likulambula kuti kodi pankhani imene iyi ipanga bwanji kuti zina zikuoneka kuti boma pakali kulephera zambiri tikuona koma zina maiso ena ndi amene kodi akapanga apapa ikapanga apapa ikupanga apapa zitha bwanji kapena ilepera kapena ili pauta kuti mwina kwake ngati ili pauta kuti kuwakuzaso yo ndi amalawi tonse maso athu amene tidavuta yo tikufuna tione kuti zotsatira zazimene zikhala kuti chani. Tathokoza kumva maganizo anu amuhango mukhale ndi usiku wabwino kumzuzu.
zikomo kwambiri. Pitirira kumva maganizo anzika tiyamvere anamalombawa kapena atichedwetsa zimene tikukambirana madzulo ano chifukwa iwo akukhumbisitsa afunisitsa akutero kuti atafunsidwa mafunso mwini wake wa hotera kumva mbali yake ngati mwini wace wakatunduyo kuti pogulitsana iweyo ndikuti umalingalira motani mudakambirana ziti ndi ziti kapena atichedwetsatu afunanso ndithu amayi Zamba abwere palaini apa pali yani mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji Mr. Ndaswera tikulandireni kwambiri ndipo yankhulani beni ndi mphamvu kumeneko mukuyitsatira bwanji ya madera nkhani yokasungu. Hayi nkhani tikuyitsatira nthumwa chidwi otenga kuti ifuna itenge misonkho ina ya Malawi mwadubwa nkhani tikuyitsatira nthumwa chidwi otenga kuti ndalama zimene zimafuna zipite kumene wokozo nza Malawi. Okay. Madanza kuti ndikugwiza nawo kwatunthu ana malomba nkhani isiku ineyo kupita ku parliament akolini Zamba komanso mwini wa hotelo asanapite kukankha mafunso ena chifukwa madanza kuti kamapita kumene kukhala kuti akumalizisano sopano kuti tamvano mbali zonse komano ngati akolini Zamba akati akudwala alikayi kuchipatala ndatindango apatsanikayi mpata abwerako muno kwa hotelo ngati ali muno Malawi akwena abwene ndithu ngati munthu wokonda dziko akwena ndithu atipaseko kuti anthu anakambena zotani komano muno kwa hotelo akakana kubwera akolini Zambaso akakana kubwera nkhani ndiye kuti ilivutirapo koma kwambiri ndiye kuti chinyengo chinalipo sichochitanso kupapasa koma ndiye kuti chilipo ngati anthu ena kaya akane kubwera kuzanga mafunso pa nkhani iyi tinguze kuti anthu ali involved pa nkhani iyi. Tithokoze amadera kumva maganizo anu madzulo ano. Zikomo kwambiri. Amenewo ndithu akutero kuti ngati amenewa sabwera saonekera ndiye kuti nkhani iyi ikhala ngati chipako kuti chawatsalira iwowo. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera mulankhula mbali yakuti mwayatsaka ne mayi kuti dzina lanu. Okay, chabwino otape mphamvu kayimbaso phone make sure kuti muzika pakamwa. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera mwaswera bwanji? Bwana ndaswera tikudziweni kumene mwatiimbira dzina lanu? Kunoroni kuvisanza Ankweza Lamba chiyambire pati anamalomba satichedwetsa amenewo chifukwa kuoneka kuti akakamira kuti ayi ikufunika ndithu report imeneyi mukhale kuti afunsidwa mwini wace wa hotela komanso at the same time mayi Zamba amene communication mbuyo omwe inabwera kuti akudwala anamalomba satichedwetsa amene watu ndikuona kuti atichedwetsa. Okay. Chifukwa Azamba akutchulidwawo ngati analakwitsa Zamba iwo sakadagulitsa hotelo sakadagula. Okay. Chifukwa Azamba jamene hotelo imagulitsidwa Zamba atachoka pa mpando. Okay. Komanso mwini wake hotelo uyu anthu akunena kuti ndalama zinapita atichedwetsa ntchito wabwino kwambiri aphungu yawawa. Okay. Ibwere poyera. Chabwino. Izizi ni tactics ya Zamba bangisa kuti nkhani zikuzikulu ngati zizima. Ifa Azambawo nake hotelo ngati atabwera Azamba kudwala tivomereze munthu aliyense amadwala. Okay. Abwera akuachira. Chabwino. Andi report la Azamba ndika hotelo akozayika pamwamba pa iye ngati supplemental. Koma report la anthu awali tuke anthu tidziwe zochita. Chabwino. Atichedwetsa anamalomba mwina chagundaso. Ife tiyamikire Ankweza Lamba kuvisanza kuti mwatero kuti alipoti lituluke tichedwa nazo mukhale ndi usiku pambana. Zikomo. Pitirira kumva maganizo anzika pa zimene tikukambira nazi. Mwaswera bwanji pa line apa? Ndaswera bwino kaino makawa ya. Ndaswera bambo mwafulira? Yes, ni mwafulira kuno kuzuzu. Perekani maganizo anu. Timverezana amalombazi zoti zidikira Azamba komanso kuitana uyu mwini wace wa hotela ya Amaris kapena report lituluke. Nini maona ngati anamalomba zimene akunena zomveka. Okay. Chifukwa ngati Azamba sanaikirepo jenina iliyonse ndekuti is incomplete. Okay. Mwina ndi mwake wa hotelayo akanaperekeraso mboni. Okay.
chifukwa choti akasiya ndekuti zinthuzo zikhalabe zifuna beomwiwa. Alright. Koma ndizomvetsa chisoni chifukwa choti iwo azamba kudwalako. Akudwala kuti ujeni yake alipati, ujeni yake akudwala kaya kuti sangalankhule ngati zinali chonchi mwina alankhule online. Ine matanzanga kandi ndicho chafusidwe through online. Akhale pa online afusidwe ndithu kuti mwina ngati sali incapacitated. Fa munthu mwina amene alili kudwala kwake kwa mtundu wanji chifukwa tikanaziwa kuti udakudwala kwake kama kandi chani. Chifukwa choti kudwala mwina kwina kwake utakulankhula. Ndesitukuziwa mwina amagozemba mulandu situkuziwaso. Koma zinali zofunikira kuti iwo akanayikiraso. Chifukwa choti sizingakhale bwino kuti mulandu upite ku parliament anthu awasanayikire umboni weni. Chabwino. Ndithu amagawa. Tathokoza bambwanga bambo Mafulira all the way from Mzuzu mkhale ndosi kwabwino. Tathokoza kwambiri inonso mkhale ndosi kwabwino. Zikomo kwambiri. Akutero kuti ayabwere pa online afunse kuti kodi aperekere umboni wawo. Mwina ngati akudwala moti momverera akadakonda kuti tiyamve kuti kodi akuti nje afasamba. Palaina apa lindani mwaswera bwanji. Ndaswera ino mwaswera bwanji maka. Ndaswera timatero kuti aitakulandirani achidantere munachita mosowa pakatipa kuti bwanji kumeneko kulumbadze. Chira pakatipa kuno kumponera ndithu kuno Innocent chidantere ine. Timve maganizo anu pali nkhani ya Mariso Hotel pamudzi pano ndipo anamalomba akuti maizamba abwere ndiponso mwini wake wa hotelo afunsidwe mafunso ripoti isanamveke kuti makamaka muli zotani munkhani imeneyi. Inuyo mukuona bwanji muti adikire maizamba kapena anamalomba atichedwetsa tofuna timve maganizo anu. Anamalombawo alichedwetsa chifukwa ichi yananga kwadiloko kukulu zinazochitikasi zitandalezi muganiza choncho. kwa ineyo maganizo anga ni zandale fukwa zochitika zinthu zambiri mdziko lino opanga ataki pamene anali azitsogoleri pamazilapira lija amene nali nduna aneso muonaso mene zoyendera zinthu mdziko munomu. Ndiyo nkhani ya hoteloli iona kuti nkonguzemberako nkongofuna kuti mwina nkongofuna kuipitsa mbiri ya munthu wina wache. Mamori wawa ozilanganidwe ni mene zinthu zili mdziko munomu ifo panopa zinthu ndezafika pawesi mdziko munomu. Zinthu zafika pawesi chifukwa tikatengera zaka zapita mbuyomu timalitika maponda mwezi wa Marichi Epulo anthu makhala ndi ndalama mwa mtumbamo kuchokera ku mbewu zawo zimene alima achina soya achina fodya koma panopa tele season kulibe moli chakachinochi choti anthu okhala osangalala kuti ayi tili msizoni kuchokera ku mbewu zanga zimene nalima nagulako njengala kapalasayi kapena kuchokera ku mbewu zanga nalima nagulako nakhomako malata nyumba yanga malata zimene zijazo zidapita koma apapa kumene tupita kuti surute kuti tsogolo likhala lotani. Ndeyiwo ngati nduna ya information anamalombawo wamalozilanganidwa ni anthu kuti nimene zililimu ni season imene yavutilamo tilapanga bwanji anthu tipanga bwanji controls nifo paja tisaiwale mbuyo mewaja omatirama omakulapachira mali ife mola tango tisankha zechita zakuti koma pano sizuka nikayi pano mafuta ni angu makwelawo okuti mtengo uso wosakhazikika nderu mwezi omawa wankuja ufika pamwina pa 10,000 ndiye mwina ozilanganika ni zinthu zoti otisamalisa ya Malawi maka potsatira malonjeza chamalonjeza kuti tiapatse voti ndiye niona kuti pamene paja uthamu laini imeneyi khani tsopano ingokhala kufuna panga ataki pamene analikali azitsogoleri ndiuna achani nena osorero cholenga choti mwina waipitsa mbiri ndiye nkhani izizi akhoza kuti chetetsa nazo popanga zimene okhazopa olufunazo kankafukufukuyo chani ochitika osachilukulu nitsaso amaizamba awasiye iwo ogwire ntchito yawo monga amene olufunira. Tiyamikire kumva chidantere kuchokera ku Mponera maganizo anu talemekeza madzulo ano. Nzo kwambiri ineyo Innocent chidantere kuno kumponera nako ndio kwambiri kulero tayankhulana kwambiri amaka tinaso apo pa zifukwa ziwiri zitatu malingana ni dziko lathu lino. Ndakumvani mukhale ndosiko opambana.
zikomo kwambiri zikomo koperera kumva maganizo anzika ana malomba mukamvetsera atichedwetsa kapena tiamvere mwasula bwanji madzulo ano ndaswera foni yanu kumveka mwachigayo choncho sindziwa yatani komabe dzina lanu kumene mwatiimbira maganizo anu. Okay, nene panisongara kwa wakubezo kusalima kwa sesi yao. Perekani maganizo anu. Mbere ya terati yaonongekeratu tinene kuti yaonongeka ngati munthu apereke maganizo palaini pabwera yani mwaswera bwanji. Ndaswera mwaswera bwanji. Bwana wanga ndaswera tikudziweni kumene mwayimbira maganizo anu pa zimene tikukambira nazi. Should we keep on waiting? Ndio una kuntinji John Mauji. Okay. Maganizo kuti timangopeka maganizo siyana. Kumonena chilungamo chake kuti tioneze kumene luyendera musuli luvuta kwenikweni yayi. Okay. Zinthu zavuta maikosi. Kwa anthu angu anga na mbali imodzi. Angu kamba mafuta chani zinthu zopanda ntchito zimanga influence kuyendesa dziko si chinthu chophweka yayi. Okay. Kuyendesa dziko ni chinthu chovuta kuopsa. Chimaphweka chili kumzako iwo woti nzonera maonjeza ngati zinthu zilimene zozo koma aganizire kuti za mafuta anenawo kodakwera maiko. Aganizire kwambiri penepo kuti aone kuti panopa tokuna noti mbewu soya adakugwisa mochipa chanchani kuti soyayo amatisafepesa kuti dziko likakati akati dziko ndi chakudya dziko limafuna lizikhale ndi chakudya sakambe kutsika kwa mbewu ya dziko limakoma ndi chakudya kuti kukhale dziko likhale ndi njala siliyende kuno dziko mu kwa munthu umayankhula chifukwa kula. Okay. Asalanze kumberiwe pakuti makutsika mafuta mbewu yatsika motere chanchani soya nintengo wako panoba ufukumu kusawa ni filimu ubwera nthanyo sesoya khuzodula tete kambe chinthu chimene chalakwika pa nsemene kumasina kamba kuti mwakuti dziko malapita alacha asanyasise bomali musiyene uyu uyamba kumenya zomula kwa dziko alamule dziko lalione mwe kuti zikhala bwanji tsogoloko chabwino ndithu nemaganizanga namene tete yankho pene pala kuya kumankhanya mafuta afufuze kuzambia kumwe panini kumaliro kupazambe mafuta ndi odula kumazambiki mafuta ndi odula siri kusiyanaso yayi. Tikumbuseni dzina lija komanso mmene mwatiimbira. John Mauji choka kuno kumchinje. Mukhale luso kopambana kumchinje. Nzomo kwambiri. Ndithu abwerapo kupereka maganizo awo ndeni mazifunsa kuti kodi ngati mwa topic imene tikukambira nayo so zimenezo amaseko mwaswera bwanji. Ndaswera kuno kaina. Ndaswera nkhani ili pano ndiyoti Amaris Hotel nkhani chikupitirira. Apa tsopano ana malomba akuti pasabwere kaye ripoti nyumba ya malamulo tidikire kaye amayi Colin Zamba amene ndi former SPC amene ayenerabe ayikirepo ndemanga kuti kodiwo zidayenda bwanji dzina lawo latchulidwa kwambiri ndiye komanso mwini wache wa hotela ya Amaris amene iso akuyenera achite face the committee ya Public Accounts Committee ku nyumba ya malamulo ndeti mafunsa kuti ana malombawa zimene akuganizazi kuti mpaka na ripoti isatulutsidwe afunsidwe kaya anthu awiriwa satichedwetsa koma ana malombawa akuganiza bwinobwino. Zikomo kwambiri. Ana malomba akuganiza bwino. Chifukwa uchita kafukufuku ofufuza chinthu chomwe kuchidziwa kuti wakuti adachitapo zakuti si bwino. Okay. Koma ngati Colin Zamba akutchulidwa kwambiri mu nkhani imeneyi ya hotelayi ikufunika akumane ndithu ndi anthu amene akufufuzawo akayankhapo abwereso mwini wake wa hoteloyo chifukwa upanda kwapanga interview anthu amenewa kukhala ngati kuti dziko aliuza zinthu za m'maluwa. Pamene sitingadziwe choona chenicheni choona chake chilinda Azambawa ndi mwini wake wa hotelo chifukwa tikaliona boma lapita mbuyo muja nkhani imeneyi ndi imene idayamba kufuna kugula hotelo imeneyi ndiye kuti boma ili limene apanga nalo handover pamenenso tsopano kafukufukuyu wakhala ngati kuti DPP alowa mboma nkuyamba kufuna kugula hotelo imeneyi koma zinthu zachokera kutali kuboma la MCP lija kapena la Rosa Alliance. Ndiye kuti amene anali ku Rosa Alliance amene amendetsa zimenezi ngati Colin Zamba akuyenera afusidwe muda atati kapena zidakhala bwanji kuti zifikelero zituluke kuti inu mudzitchulidwa iwo aja anene APC.
monga mmene nkhaniyo adayiyambira. Tsopano maizambatu paja kuti akudwala ndiye tizidikira zimenezo. Mulandu suwola mulandu wa 2005 wagamulidwa 2025 padutsa zaka mmene baba pafupifupi 20 kenaka mulandu uja kumagamulidwa. Mulandu suwola lokota thawira kutali. Chimene ndimadziwa ine akamati mulandu suwola si tomato kuti mwakaoda mkungu omwika mu firiji amathaso mphamvu yeuja utomato umatha koma mulandu ukhasulani kodi suuthayi mpaka nwake yabwere kayakho zomwalira kumeneko titero chifukwa uthenga waifa mmatenda kayakho zomwalira kumeneko palino mwini wake kwaleroyo ndi amene akhoza kukamba komanso zinthu zimene zizi nzasitireti zili mapepala okha okhala yapo koma tufuna pakamwa pa iyeyo amene ankasayinayo abwere aliuze dziko kuti zimene zilidafuna tiyendetsemwa kuti tidazisiya zili pakuti ndipo yawa ngati nkhani ya amafuna apitirize idachokera kumeneko china chilichonse chimakhala mmutu. Mukhale ndi usiku wopambana Maseko. Zikomo kwambiri. Pirira kumva maganizo anzika tikuti imeneyi ndi program imene imabwera lolemba lachiwiri komanso lachinayi. Mitu ya nkhani imeneyi mwasula bwanji makawa. Ndiri bwino kani bambo anga. Ndipo. Ku Ntchisi kuli bwanji. Ntchisi ko bwino zedi dzuwa layamba ndithu. Dzuwa layamba Oti tikuona ngati kuti Masaka njaladi. Kotola ndithu pang'ono ngakhale ndalama zake sizikudziwika kuti zisikuyenda bwanji chakachi. Chabwino. Mulinayo pafupi foni yanu kapena patali kumveka pansi kumabe perekani maganizo anu anamalomba kuganiza kuti maizamba tiyadikire komanso mwini wake wa hotelo ayenera kuti abwere. Timatero kuti kodi tichite bwanji tichite choncho kapena anamalomba wa organiza bwinobwino. Dziko la Malawi milandu ngochuluka zedi. Milandu ina monga ngati ene anamalombawo ali ni mlandu wawo yo umene uchadawa pesa nawo kumbuyoko yo popeza lero ni nduna akukalimbikitsa nzawo kuti mlanduwo akapezeke ku Public Affairs Committee. Chomwe sichili chinthu cha nzeru pamafunika nthawi zina zake uziganizira kuti choterechi chikapezeka paine khozo chirabwanji. Iyeyo ali ndi mlandu wa mtundu omwewo woononga zinthu za dziko othokoze popeza iwo na malombawo ni nduna ya boma odakhululukira nonena kuti milandu yane atha koma usaiwalechi uyamalankhula wina wake uyakuti Maseko alunena kuti mlandu suwola wina adzabwerapo ena adzabwerapo adzayimbanso milandu omwe ndiye uziganizira pamawa koma zoti odikire akulimiza matenda leno analankhula nanena kuti kodudwala kwakeko nkoti songa lankhule nlankhula uganiza oserezeka akati munthu aludwala tsono zoka mchika fosi munthu aludwala akaime apo azikalankhula akalankhula zotija chimakhala chibwana zedi. Chabwino. Amalawi tiyeni tiyimirire Amalawi azathu osati tiyimirire chipanya koma tiyimirire anthu osakuno ku Malawi. Dziko litu pamene lafika pagaga odadalowa kaujeni kafumbwefumbwe. Chifukwa zimene anochitazi angofuna zithanana zawo malo mokuti iwo agwire ntchito zichomanena kuti ayi ife tidzachita motere tikalowa mboma. Lero nuyo ukabweretsa mbwerera ujeni kujeni kuyitani kwachitika zakuti mafuta kumene kwakwera zana amanene kuti chaka chatha pa campaign okuti nkhondo ya ku Ukraine yo ku Russia singakudzaneni Malawi kuti Malawi ali kujeni Russia ali ku Africa. Lero mwewo ukanena suza maikonga tomwewo Iran zero zonzota wasokonekera mitu wapepetu mwidi wa anthu yawa ozisiye zinazi izozo sadikira ujeni akolini zamba ipotire nkutuluka. Chabwino. Iwoda zilulusira ndalama zone kutoka kule hotel nesoda uzaoda tuluka mambo ndi chimene ukakaza bino zawo cha olufunu CDC wona mambo tisareba Malawi ziko usiku wopambana ku Ntchisi kupitirira kumva maganizo anzika bali esali ndi ufulu kuti apitirire kuyankhula imbani foni kaya maiko akunja tikuyankhani mwasula bwanji palaida apa. Ndaswera bwana ndikuti kumeneko Nuruma afika kuna mileta Tony Robinson Zimba Adimba
Azimba. Oh, Azimba, please. Oh, thank you. Well, tukambirana nkhani mwina mukuitsatira ana malombawa tiamvere zimene akulankhula azi kapena titulutse report lituluke. Mtsogoleri tikambe chonchi. Kudeka nthawi zonse ndi kwabwino. Okay. Koma kuti wathu kuno nthawi zambiri kapena kuti kawiri kudalowa ndale. Pano patu tikalowa ndale tiyerekeze azathu amene akulamula pano pakufa bwino ndafulu. Koma akadzangoti achoka nawonso dziko lisadzamva kuti ndilawo. Mtsogoleri lero ndikuwuze njonji ngati kuli anthu olemera kwambiri ndi anthu andale. Koma no, they choose kusaonetsera kupanga zinthu kwathu kuno amakapanga zinthu maiko akunja kwanu wake kumakongoletsa kwanu wake. Chifukwa chajana amapanga zimenezi amaopa patsogolo kuti kwathu mmene kulili kwathu kuno ine ndine wandale ndikangopanga ichi after kutuluka adzandibwera ndifufuza basi palibe chimene ndapanga. Choyamba limene wa Malawi ndi vuto limadzikumbeleza loka. Chabwino. Awa adapanga zinthu zawo adalamulira kudanja. Zili ngati mkazi amene rankukwatira kumene ngati lero amakhala alibeka likonse tiyambe 1 kumchenetsa. Okay. Osatidikira zakuwena muchenetsa arabwelera atachena kale zimenezo siziteka. Awa inde tidikiredi tidikire kuti kodi chichitikini chanji koma bora pasalowe pondale mwachidule tinkotero mtsogoleri. Azimba kuna mitete mkhalendo usikopambana. Athokoza kwambiri mtsogoleri. Kupitirira kumva maganizo anzika nkhani zake nkhope ziwirizo amene ndana malomba enawo ndi a Michael Nzamba. Binalankhula zimenezi ndana malombawa akuafuna mayi Zambawa mu report aonekemo. Mwene wakeso wa hotela ya Amaris afika fotokoze mbali ache. Palaina apa pali bwanje, masula bwanje. Asula kani bwana. Ndaswera lanu dzina kumene mukutimbira. Ndine yotambala kumulanje muzimwa kaluzwa. Atambala tiamvera na malomba kapena report la Amaris Hotel lingotuluka. Ana malomba tiamvere. Tiamvere chifukwa chani? Chifukwa chena kuti ana malomba afuna asate dongosoleleni osati zongopanga mulandu opanda mboni. Mulandu wina ule somafunika mboni. Ndiyo mufunika Zambawa akhalepo. Ndiyo ngati atuze jeni mungaisa Malawi. Samanga panga zinthu mwachidule chifukwa chidule so chimaononga suli. Chabwino. Ana malomba tiamvere. Niyoti iyo ngati yakudwala aisese ngati angakwanise kuyankhula alankhule. Mene mbali yawo mene tione kuti zitazizali bwanji zinaenda bwanji. Okay. Atambala ku mulanje mkhalendo usikopambana. Kupitirira kumva maganizo anzika tichite bwanji ndi nkhani imeneyi madzulo ano ikuyenera ifike kumapeto masula bwanji madzulo ano. Chabwino afuna tizimvera kunyumba kwawo ndi tachotsakayi masula bwanji madzulo ano. Ndaswera inosera bwanji amagawa. Ndaswera bambo anga lanu dzina kumene mwatimbira. Amagawa. Ewa. Chiwaya ine kulongo. Chabwino mutalikirane bendi TV yo kuti feedback isamaso koneka. Ndizana malomba sizithandisa. Ndizana malomba sizithandisa amagawa. Chifukwa chani? Amagawa. Ntenga walisoni matenda. Kuti muntu akamadwala chimene mbekezera ndikuchira ndikumwalira. Ndikumalira timewe kuti zokhatira sizituluka chakoti nkadamwalira. Ukundimva amagawa. Ndikukutsatirani kuno bwino koma. Ntenga walisoni matenda. Kuti muntu akamadwala mono watu wachikola sirino tinadiji kuti zokhatira zose because lokulandira kuti muntu wamwalira akapena ngachina ndise zimelane na malomba zibile zimenezo kuti muntu akapamwalira ndiye kuti nkhani ya inquiry imene singatuluke chifukwa choonera kuti muntu wamwalira. Zimela kunena na malomba zitichedeka atulunke na risasi ife amalawi anuwake kiziwa kuti ngani kinenda ndiweti ngati tali zina zimenezo zitakhala zawo zapamuli ngatine sanga mbeseti pazikukadira zimene zingabwere ine maganizo anga ndamene.
achiwaya kulilongwe tikuthokozeni athokoza zikomo kwambiri kupitirira kumva maganizo a nzika awa kuti ripoti ituluke nzika zikudikira adziwe kuti kodi nkhani ya pension fund ndalama zawo anazisokoneza ni ndani. Ripoti imene ili m'manja mwa PAC ikuyenera kutuluka. Ena akutero kuti ayi wait a minute tikumfuna mwino wache wa Amaris Hotel. Ena kuti maizamba atchulidwamo kwambiri tikuafuna iwo oto akudwala. Mwaswera bwanji palaini apa muli kuti kodi kumene mwatimbira? Swera bwino amaka mwaswera bwanji. Bambo anga ine ndaswera chauta akupitirirabe kutisunga. Kunoku ni kwa wimbe kukasungu. Kwa wimbe kukasungu. Asinkalitsa manda timakupemphani mutakhalitsa pang'ono mu 1 minute yanu muzimene ana malomba afotokozazi atichedwetsa kapena akuganiza bwinobwino. Koma amene akuganiza bwino zedi mutero fayani kwa choyamba nene kuti panopa chipoti lija mmene uvekera kuti aliyense auchula zamba ndina zamba akudwala mukuda ku South Africa ndiye pakati pano mumakatulutsa ripoti kuti munthu amene auoneka kuti amene adachita zinthu zazikulu sadayikembo mulomo pame mapeto ake kutsogoloko atanena kuti zimenezi ine sindikuzidziwa ndipo zimene mwalankhulazo nzabodza bola zingadatere. Okay, nimafuna nene kuti popeteni simufusidwa mafuso. Koma iwowa amene mukuti na chairman wa PAC. PAC. Steve Malonde. Steve andani awa? Malondera amenewo. Amenewa Malondera. Chonde ndimati mpempha kuti asathamange pachali limodzi chipani chimodzi anthu amene yankutheka kuti auchiruuzana kuti khala komwe kuti tulutsekayo usana bweretu. Msatero Amanda. Yosati musatero amwene dziko lino la Malawi pena pake tukhanga titonse ndifanthu oposa ozelezekera oti ndi anthu onena kuti chitiganizo chimene tufuna kupanga. Munthu sunga chitonena uchitonena kuti anthu aonena kuti koma munthu adachita kwambiri ni uyu. Naye adandiuza ndi uyu munthu uja kupeza kuti munthu uja wachokapo mumatako matitulutsebe pamene poma uyenda bwino. Ineya makawandu unena kuti kati nkocheka ripoti lisatuluke mpaka na amaya amene wadzatisepo mulomo koma somwini wake hotelo ngofunika alankulepo kumene chifukwa iyeyo na amene amagula aluziwa mmene zinthu zidayendera. Ine natero kuti kuno kwa wimbe ukasungu asinkhalisa manda. Titokoze kuti munakhalitsako pang'ono kufotokoza maganizo anu bambo sinkhalisa manda kukasungu kwa wimbe mkhalendo sikwa bwino. Inunso usiku wabwino uthenga wathu ufike ndithu chonde zisatuluke izi pokhapokha wachitepo ndithu mawu awo. Ndiye kuti adindo akumva kuti zimenezo azigwire kufikira ena atapereka ku maganizo awo. Tathokoza mukhalendo sikwa bwino. Zikomo akutero ndithu atsirepo mulomo zidakhala bwanji weni mwini wache wa hotelayi ndana nabwera kudzagula udakambirana ndani zimenezi ena zimene akukambirana. Mwaswera bwanji madzulo ano pa line apa. Well, ndikuti kumene mwatiimbira. Sizandi ne Matanda. Matanda kutiko mwati? Kwantsiriza in the capital city of Malawi timve maganizo anu. Yeah, exactly. Tukono. Mondeva. Ikuduka ikujama koma still timvebe munkhangati mwasuntha pang'ono pamene muli nthawi na network imakhangati kuti yangosokoneka mungosuntha pang'ono tuone ndasuntha ndithu kuna magawa at least pamene mukumveka yankhulani kwantsiri ife ya Malawi tizikhala ndi umunthu ine ndikunena ndichakuti mina maganizo anga akati munthu akudwala ndikuti amakhala kuti munthu akudwala como decía ahí ena program mwe ena kuziringira ndali ena limbali nayo lezo funika nditu kuti tizikhala maganizo lekamapanga chino andi maganizo ndi tijeba nazo zodikira munthu amene ali kuchipatala. Pali nkhani zambiri Malawi muno zimatazaka zambiri kwa mnosa amene amalamula
teta asiye andi achite zawo zimene angachite ifeyo kale step 4 tiyang'ane kumene amene kulamula kuti apatayani kuti ndikutechivere kapena kutenga malamula vona ngati kutiyedwa nazo zimenezo ali mumaka materoyo alipo bwanji osangita straight nkukaona nangawana tepo kawanji amene ndosa mfusa uri kuti muti zakanji anapijana wanapijana akabwera nokhaile kuchipata kuti ngati ali wolakwa ndekuti pamene mukoza kumzedesana koma kumpaka chitele munthu oli alikwina kukanika pana kuti kutengera advantage kuti fero joka tela Malawi tezekayungamo chabwino ndimatero bwana magawa tathokoza bambo anga kukwantsiriza tikumbuseni dzina lija Mr. tathokoza kumva maganizo ano zikomo kupitirira kumva maganizo anzika amenewa kuti ayi zimene zitichedwetsa kwambiri ngati pali nkhani ena wakudwala ingopitani kwa ine akahotera mukafunse kumeneko mupereke report malingana ndi iwo wakwantsiriza palaini pali yani nthawi ikuthamanga about 5 minutes imene tikhalire kutseka mwaswera bwanji palaini apo Ndaswera kaeniyo bambo anga ndaswera mukumveka mwamphamvu kwambiri ndikuti kumeneko kubangwe kuchikunda kubangwe lanu dzina kuseriwa wachimanga well tathokoza koma taperekani maganizo anu timvere zimene anamalombawa akuganiza kapena zitichedwetsa zimene zotuzana amalombazo zitichedwetsa pakufunikira kuti ripoti lituluke chifukwa chonena kuti zimene angazanena azamba sikuti zingazasinthe zinthu kwenikweni muganiza choncho ndeo tufunika ripoti lituluke kuti timve zimene azanena azamba tizamva sikubwera kuti kudaiwa ankhawa kuti chani pachiona ndi chenicheni anamaomba wakuchiziwa okay tathokoza kumva maganizo anu kwa chikunda uku kubangwe mkhale ndusiku abwino zikomo kupirira kumva maganizo anzika nthawi ndimene ikuthamanga tichoka mofulumira kuti anzathu akonzekere nkhani pa 7:30 mwaswera bwanji madzulo well amene osadakonzeke tolera mwachangu mwaswera bwanji madzulo ano ndaswera tu wakulu mwaswera bwanji ayi ndaswera kodi nkuti kumeneko lanu dzina abanda kulilongwe kumchezo tithokoza banda kulilongweku mukuitsatira bwanji tizi ndayitsatira ambira pachiyambi ankhose uyambe kuyamba program pakapano please perekani maganizo anu titani ndikati kuitsatira kuno zedi nkhani anthu ena kulowetsa kundale nkhani ndiyabwino bwino koma ena kulowetsa kundale yadali milandu kali unoemo kuti asapanga zintesi kambe chimene zentiisa nkhani akamakamba imeniwa kuti ifuside sofukuzile onera kufuside wasakale kuti yayi tete pange changu tuwise ripoti wina sedafuside awa ujena anapita kunja amayiwa akuti akudwala kumene wakaderako ati afunse kuti ndifenda amene adali ma oyambirira uyamba nkhaniyo ya malipo hotelo ndi akamenewo akayafusa ndiwo malize imene ati malondayo ndi ataziwe kutobe tuwise ripoti tapeza izi kuti amalaba tilichoona ndosakaza kuti atuwise ripoti munthu wina sadafuse mapesa amanyiwa ndi amene aliyoyambirira kuyi panga kandongaliyo ndati apanga changu chibongecho changu cha mtundu wanje amalondera adapanga changu ndipo ndavala ndi kuviyaso ndi iri zanga uchamanena kuti amalondera apanga chifo chokuti ali limodzi chibani ndi amayiwo fo anthu apisana zochita ulilo kudwadwala ukuku kuti tifuza ndi chipo chilunga kopa mulungu izangopisana kuti ndabisali kayo koko amalondera kudzapo kanthu ndipo zizirazo kuti mafusa amene amafusidwa kwanthu amene amafusa siye mfuna nandi amene amafusidwa anthu nayi chilungamo chimaoneka ndikanda amachiona ndi chilungamo koma iwo akufuna chilwise zinthu ndale chikuzidziwa ndale za mtv zolinga chekuti awabisalidwe asafusika amayi kwelini zamba abwere afuse nkhani kena atatatu kuti ripoti basi chabwino changa panga ngani kuzana andiri kutunguvuta maonda amene ambika chakachacha kuti ambika 2026 mapeto ngapeza ambika 2025
kamiyezi ngapo yapita mbuyo chabwino tawasada kuzipezera kuti afite pali malonda awa ina vangogwera mufule kuti nije kumwa kutitu chirunga bundechi mafuta chachidwa basi ndi mala watu angawe nalosa mungane mafuta chikugiza na bwanji kutiza kuti mafuta akwera chifukwa chakuti mafuta umene amachuka mafuta akudziwa kumafuna zigana okay andi mafuta soda kuti malawi khaili ndalama ipita iyo takali atu ya malawi pano pali kubwereramo ku Zambia mafuta adakweza South Africa anakweza ndi mali kwambiri azinga pangu chana kweza ina nangu chesa kumisoko kwa kuti asakwere kwambiri mafuta awo ifatoneka kalipada kweli ikwatu kutodu msoko atundoma kibeteka ifakuma mafuta alioni kangati okwera alright ndaza salwezi ngani mafuta sizugwiza ngani muto ngani mafuroko zabo ngani ukuzania malizo whatever ya mafuta ukrabwa tokoza banda ndi pajiri ndawa ndrena suda azine boso nawo koma chirunga muleni zitsara Malawi zona chirunga mufoya mbopeta alright tuziba muto atsogolera tatokoza banda ku Lilongwe mkhalendo sikwabwino nzomo kwambiri ngani ndikuitsa jabwino bwino kwambiri ndathokoza kwambiri nthawi yathu ikutamanga machawi kwambiri awa kutero kuti tisamachite kasakaniza mu nkhanizi maganizo anzika ndolandiridwa mpulogalamu ino konse kumene mwayatsa kanema timatero kuti ndinolandiridwa kwambiri tionekonso maiko akunja kuyesetsa kugogoda ndikhoza kunyozeka kwambiri ngati sindingatenga anthu akunjanso mpulogalamu imeneyi mwaswera bwanji madzulo ano live Balloon Chat Television mwaswera bwanji bwana matika pa television tikumvetseratu zimenezi mwaswera bwanji ndaswera talikirana ndi TV yanu ikupereka feedback zimene ndikuyankhula zinthu zimvaso ndekha dzina lanu kumene mwatiimbira maganizo anu Hello? Yes, maganizo anu mpulogalamu ino dzina lanu ndikuti kumeneko. Well, amene tinapatsa mwawi ndiye kuti wokha achita kuchoka kuona kuti apapa ndiye pavuta. Anyway, zimachitika nthawi zina network tibwerere ku Malawi. Mwaswera bwanji madzulo ano? Mwaswera bwanji. Bambo anga ndaswera. Ndikuti kodi paja kumeneko. Mwachimazamu tichite bwanji. Ana malomba awo mukwa satira maganizo awo satichedwetsa pankhani kapena akuganiza bwinobwino. Foni tawa. Ikutawa? Isatero kuti ithawiraso kuti mene. Muitsatira program. Chabwino amene kwacho mwaza mutho timbiranso timve maganizo anu kuti maganiza bwanji. Zikachitika kuti anthu akambirana mdziko muno komanso adindo afotokoza zimenezi ife timazibweretsa pano. Tunena pano zili pa front page ya The Nation. Ndiye kuti nkhani imene yoyo siyopeka iya ndi nkhani imene afotokoza na malomba. Afotokoza ndi ma details kuti akutero kuti amayi Colin Zamba ngati sakupezeka mu report ya Amaris komanso mwini wace wa Amaris Hotel ndiye kuti report yo sili complete siyofunikira Malawi atayilandira chifukwa amene wakwenera kubwera ndiye kuti inuyo mukuzimva bwanji kapena atichedwetsana malombawa tingofunika report yo ibwere mwaswera bwanji pa line apa Ndaswera bwino kainu bwana Magawa. Ndaswera lanu dzina lapa msonkho tikudziweni kumene mwatiimbira. Kuno ndi kumwanza atu ine mwali kumwanza kuno. Amwali kumwanza mukuti bwanji madzulo ano. Tiamvere ana malombawa kapena atichedwetsa. Poyamba ati ndiona kuti itayamba akafufu amene ndi parliament. Zimapatsa chilimbikitso ndikumaoneka ngati kuti mwina tiphulapo kanthu. Koma pamene timapita patsogolopo even amene amachita kafufu kwa paki mamembers aja anambopanga behave monena kuti chikhulupiriro chinatayika. Nkhani ndionena kuti corruption ya 100+ billion drama ndi zambiri. Ndipo ndi deal yonena kuti oja ndrama ndi ambiri. So ndi cheni imene ilipo nkhani ipita kwina kulikonse Amalawi dalunza. Especially kutina kuti the masses anthu ene yake ndramawo palibe chinthu chimene akupangapo. Ndipo report ilili will see no even a single day being presented in parliament.
chifukwa chonena kuti chifukwa chachikulu chimene chilipo ndi chonena kuti mwachitsanzo apa tikukamba za akolimi zamba akolimi zamba mu ripoti akhoza kutchulidwa koma conclusion singakhuze iwo chifukwa chonena kuti even meeting imene amakamba kuti azamba anapanga iye kumzuzu ndi 2024 January 2024 pamene transaction kuti chinthu chachigulitse chinachitika kumapeto kwa 2025 and ma transaction achitika 2026 apa tikuvaso zimene zinachitika akupangisa freeze then kuti amene ana director wa financial intelligence unit akumuchosapo within few hours akuti ndalama zarapita 5 billion zose ndizonena kuti akungobisala pachipande Okay. Azamba has to be delegated koma by the end of the day sudi wachundo kuti ndamene anapanga transaction jani ayi sono ababa report ipanga ikhale incomplete chifukwa kuti ena angeso amene adapanga initiate discussions of the selling of Ameris takuchidwa mu report pamene anthu amene anagwira ntchito yogulitsa chinthucho yonjezera ndrama from 40+ billion ukafika pa 120 billion alipo and zinthu zanapangidwa ena watachoka zikutani ife tikuona kuti these are politicians angopakana iyi achitondisa by the end of the day Malawi palibe imene apezepo ndithu bwana nde awawa. It's not a question of kuti arijadwetsa koma nkhani njoti akuipota nkhani kuti isatuluke. Yes, especially kunena kuti anthu amene akukhuzidwa ndi ambiri amene aja kuti mabiliyoni ndi majority ndi amene ali chani ndi amene ali bomamo. Just imagine Mr. Magawa kunena kuti inquiry kupangika mapeto anthu amachotsedwa ntchito anthu chotsedwa ntchito ena kupititsidwa ku post leave njozo ayipo anthu ena kuti jiru idani iteke sono apa ndiyoti anamalemba akudziwa chimene akupanga ndi munthu wankulu. Tikumbuseni dzina lija kumene mwatiimbira bambo anga. Mwale kuno kumwanza mwacheka program for nthawi yathu. Ziko mwambiri. Thank you. Amene wanditu acheke program chifukwa chakuti nthawi yathu yatha. Zimene zipeza muno program ndekuti pali what we call mixed reactions. Makamaka zimene anamalumba afotokoza. Ena akuti zochedwa zimenezo ingwalolani kuti ripoti lituluke pazifukwa zimene tazimva mkatikati mwa ndimemo kuti amalawi ena kuti amatsatira ena kuti that report is not complete tili kumbuyo kwa anamalumba report imenero liyimekaye kufikira kuti atalankhulidwa makamaka mwini wache wa Amaris Hotel afunsidwenso at the same time the former SPC Mike Collins Zamba. Zikafika pamenepa ndikuti timanena kuti nkhani imeneyi yangolowa chipwirikiti koma nkhani ndiyakuti ndalama zimenezi ndi za Malawi zimene panali dongosolo lakugula ndipo ndalama zina zidapita about 90 billion pazokambirana za 128 billion about 72 billion itayambika nkhani iyi anthu adatutumuka kuti ayi yapangidwa freeze. Tikudikirabe tikutsatirabe iyi ndi Luntha Television sitenga mbali imangolola Malawi kuti makamaka apereke maganizo awo pa zowakhudza mdzikomo. Lomwe lijalanga ndi Moses Magawa ndi dzina tagwira ntchito pa makina ndi Gerard Katsonga. Stand by for our news at 7:30 with Catherine Matula. Mukhale ndi usiku wopambana makoma nonse. Tikumana mawa 6:30 pakachitikanso china chimenecho tichikambirana makoma nonse.